Годичный кольцаоссэ можно лыдӟыны, лыдӟыса кӧня арес тодыны быгатом асьмелэн писпумылы. Люба Эркина олимпиада азьын эшшо одӥг пол тодаз вае нюлэс возёсъя тодонлыкъёссэ. Пичи Пурга ёросысь Шор-Кечёл школаын дышетскись ёросын ортчем та удысъя олимпиадаын нырысетӥ интые потӥз. Табере элькун вожвылъяськонын ассэ эскероз. Трос дасяськи, шуэ нылаш. Нюлэскы ветлыса мон учкисько писпуосты, куаръёсты бичасько, турым учкисько, кыӵе строениос. Гербариосты учким Татьяна Владимировнаен, собере книгаос лыдӟылӥ трос, куаръёсты учкылӥ. Ми гуртын улыса но практической частез милям ӧжытгес, а мар-а, дырмы уг тырмы урокъёсын. Урокъёс одӥг арняяз одӥг пол гинэ кылемын на, биологиен малы ке но часъёс ӧжытало. Дополнительно уже ас мылкыдмыя кыльыса дасяськиськом, занимаськиськом ни. Ну, кинлы, пиналъёслы кулэ, соос асьсэос кылё. Котькуд ар нюлэс возёсъя элькун олимпиадае 90 котыр пиналъёс пырисько. Туэ со нырысьсэ гурт удысъя академиын ортче. Та олимпиада бадӟым луонлык соослы сётэ, малы ке шуоно асьмелэн республикамы, шаермы тужгес но тэльё луэ. Тэльёсмы туж трос. Соин ик та олимпиадае пыриськисьёс котькуд ар возьмато асьсэлэсь быгатонлыксэс, луонлыксэс, тэльёсты кызьы чакланы, кызьы соосты эскерыса возьыны, кызьы соосты азьланяз будэтон амалъёсты выльдытон сярысь. Олимпиада кык люкетлэсь радъяське: юанъёслы валэктон сётон но практика уж. Соин валче со дышетскисьёслы азьпал улон сюрессэс бырйыны луонлык сётэ. Вормисьёслы нюлэс возёсъя факультетэ пырыны сюрес капчиялоз, экзаменъёсын баллъёс ватсаськозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Лесохозяйственные факультеты нашей академии.